¿Estás lista o no estás lista? No estoy lista, estoy nerviosa. ¿En serio? Sí. Pero hace mucho tiempo ya que haces el canal. Bueno, pero puedo estar nerviosa. ¿Listo? Yo estoy grabando. Y yo estoy... Bien. ¡Hola a todos! Oigan, ¿cómo están? Espero que súper bien. Yo estoy muy contenta porque el video de hoy es un video muy especial y realmente lo he preparado con muchísimo cariño, con muchísimo amor, con mucha dedicación, con mucho esfuerzo, con mucho todo. Este video es especial. Ahorita está de moda este video en el que mucha gente hace un rap con los comentarios de la gente mala onda. Nunca hay que engancharse con eso, hay que dejarlo pasar y no todo el mundo le... Este rap es el Roast Yourself versión Carol Sevilla, o sea, versión positiva, en la que yo les quiero agradecer todo el amor, todo el cariño, todo el apoyo, que siempre están conmigo incondicionalmente. Y obviamente que también en esta canción quise que entraran mis hermanas Itziteri y Kumari. ¿Cómo este hiciste, video... perdón, para convencer a Itziteri? Y porque a Kumari le hablé y le dije que este era un video en el que iba a salir y iba a ser protagonista, y se vino pero corriendo. Y Itziteri me costó un poco de trabajo sacarle de su cuarto, pero bueno, espero que les guste mucho porque realmente esta canción la hicimos con muchísimo cariño. Y vamos a rapear, No soy muy buena, pero vamos a rapear hoy en el canal de YouTube. Espero que les guste mucho. Vamos con el video. Bye. Hola, bienvenidos. ¿Cómo están, amigos? Vamos todos juntos, que se pare el mundo. Hola, bienvenidos. ¿Cómo están, amigos? Que se pare el mundo. Mis amigos, ¿cómo están? Hoy yo les vengo a regalar esta canción particular porque yo quiero agradecerles de verdad todo el amor, todo el cariño y la alegría que me dan. Y si les digo que esto es más que un rap, es mi profundo sentimiento que les quiero dedicar. Si son ustedes que me ayudan a soñar, son sus palabras, las caricias que me empujan a volar. Les quiero decir, me hacen tan feliz. Por estar conmigo aquí. Es que recibo tanto amor, no alcanzaría 1000 canciones ni tampoco 1.000.000 cuando me dicen que me quieren conocer. Les juro que también deseo que eso sí pudiera ser. Sos tan hermosa, la más linda, la mejor. Ay, gracias. Como me gustan tus videos, me fascina tu canción. Todos queremos sonreír y amar. Junto a Itziteri y Kumari todos vamos a cantar. El diccionario es lo más. Que toki toki, chihuahueña, curry, fanaticidad. Mis subscribers son, yo los amo de verdad. Los idolato por ser fieles y por tanto que me dan. Es elocuente que les cante esta canción, porque aquí vamos navegando juntos desde el corazón. Quiero que sepan que aquí todos somos uno. Pidos, que se pare el mundo. Les quiero decir, me hacen tan feliz. Gracias por estar conmigo aquí. Saber que siempre están ahí. Mis carolitos que generan tanto en mí, que son mi empuje, mi alegría y mi motor. Cuando me cuentan que les saco una sonrisa, siento amor, que mis canciones les gusta bailar y que con mi forma de ser se identifican. Ay, es tan inmenso lo que siento y más, que desearía cada uno poder abrazar. Les quiero decir, me hacen tan feliz. Gracias por estar conmigo aquí. Yeah.
espero que les haya gustado muchísimo el video. La verdad que yo me divertí mucho haciéndolo, poder interpretar las tres personas. No, interpretar no, porque existen. Me divertí mucho haciendo el video. De verdad les agradezco todo el amor, todo el cariño, todo el esfuerzo que hacen por mí. Los amo, les mando un beso gigante. No se olviden de seguirme en todas mis redes sociales: Facebook, Carol Sevilla, Twitter, @Carol Sevilla, Instagram, @Carol Sevilla, OFC. No te olvides de la campanita para que te avisen cuando subo video y que sepan el mundo. Nos vemos en el siguiente video, chao. Redes sociales, ¿no? Sí, las dije. Ah, es que dijiste todo tan rápido que no me perdí yo. ¡Juana la cuchara! Dale, estoy grabando. Qué mala onda. No estoy jugando. ¿Estás lista? Kumari, ¿sabes cómo te llamas? No sé. No estoy lista. Bueno, igual lo vamos a hacer. Oh, ya, GG. Kumari, ¿estás lista para empezar? Sí. Disculpa, ¿es Kumari o Kumaril? Kumari. Ah, bueno. Vamos, empieza rápido. Dale. Está contenta ella, sí. Sí, obvio. Re. Ya terminamos, ¿no? ¿Una más podemos hacer? ¿En serio? ¿Estás hablando en serio?